Shakespeare disait qu'il n'existait en fait qu'une poignée de grandes histoires déclinées à l'envi. Et au fond, la même chose peut être dite du jeu vidéo qui a toujours eu tendance à proposer le même type de challenge, qu'il s'agisse de sauver l'univers ou de remporter un trophée. Les jeux qui échappent à cette routine sont d'autant plus marquants qu'ils sont rares, et au milieu des années 90, l'éditeur Sanctuary Woods créa deux véritables ovnis qui restent aujourd'hui encore uniques en leur genre. Wolf est un simulateur de loup. En d'autres termes, le joueur incarne un de ces beaux animaux si mal aimés et va devoir vivre sa vie de canidé de manière réaliste. Et la vie sauvage est un combat de tous les instants, qu'il s'agisse de chasser l'élan, trouver une partenaire pour la reproduction, protéger sa portée, échapper aux lâches chasseurs et leurs fusils, ou encore se hisser à la force des crocs au rang d'alpha de la bande. Oui, la bande, car contrairement à ce qu'on croit, on parle bien d'une bande de loups et non d'une meute. Qui a dit que les jeux vidéo n'apprenaient rien ? C'est d'ailleurs le grand point fort de Wolf, car en plus d'être un excellent jeu de simulation, il se double d'une encyclopédie très complète sur l'animal. Un bel exemple de ce qu'est un titre ludo-éducatif réussi. Au niveau de la variété, Wolf propose 3 types d'environnements, arctique, forêt et plaine, et 2 modes de jeu. Le mode scénario vous propose d'accomplir certains objectifs bien précis en temps limité, tandis que le mode simulation vous offre une liberté totale. Pour assurer sa survie, le loup peut compter sur ses sens bien plus aiguisés que ceux d'un pauvre humain, l'ouïe, l'odorat et la vue notamment, afin de repérer les lapins à des kilomètres. Le réalisme a été poussé au point où il est même possible de marquer son territoire. Bref, Wolf est un titre captivant qui a étonnamment bien vieilli, une référence. Deuxième titre de Sanctuary Woods consacré au règne animal, Lion reprend l'idée maîtresse de Wolf en la transposant à la savane africaine et à son seigneur et maître, le lion. Bon d'accord, les lions sont peut-être un poil moins mystérieux et fascinants que les loups, mais ça n'enlève rien à la qualité du jeu. Celui-ci se révèle d'ailleurs sensiblement identique à Wolf dans ses mécanismes de gameplay. La principale différence vient du fait qu'il faudra désormais savoir utiliser les hautes herbes de la brousse pour approcher ses proies. Le jeu est également un peu plus fin graphiquement. Comme Wolf avant lui, Lion propose un contenu encyclopédique de qualité qui vient compléter le jeu avec élégance. Les joueurs familiers de la série Survival Kids de Konami, plus connue sous le nom Lost in Blue sous nos latitudes, ne seront pas dépaysés par l'orientation prise par Wolf et Lion. Il s'agit là aussi de simulation de survie en milieu hostile avec la nécessité de se nourrir, d'explorer et de maintenir son alter ego en vie. Mais il faut bien admettre qu'endosser la fourrure d'un prédateur légendaire est quand même bien plus excitant que la perspective d'être coincé sur une île avec 2 mioches.